Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí comenzamos a desandar los caminos musicales en este programa que hemos dado en llamar Los Sonidos de Nuestra Tierra. Aquí vamos a través de EPS TV, Canal 5 de la ciudad de Bragado para gran parte del país y también hacia el mundo a través de nuestro canal en YouTube, Los Sonidos 2011@hotmail.com. Bienvenidos a todos, vamos a tener buena música como es costumbre y habitual de nuestro programa. Pero vamos a estar finalizando lo que fue la fiesta en el Patio Criollo, allí en la calle Balcarce 618, en la ciudad de Carlos Casares. El número central y el cierre estuvo a cargo de Yuyo Gonzalo. Vamos a terminar con él después, ya en el segundo bloque vamos a entrar directamente en la ciudad de Pehuajó. De esta manera comienza la música en Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un aplauso fuerte para recibir a este gran artista y símbolo Horacio Marín, en toda su sangre, toda su fuerza, en todo Horacio Marín, Yuyo Gonzalo. Que no extrañes a mis besos, tu boca sin aliento se quedó, y es mentira que olvidaste hasta mi nombre. Al contrario, lo recuerda más y más, porque es mentira que olvidaste aquella noche, que al besarte robé tu corazón, y es mentira que al dejarme no te importa. Cada noche cuando hicimos el amor, porque es mentira que olvidaste mis caricias, porque es mentira que olvidaste mi partida. No te engañes, no te mientas, vida mía. No te engañes, no te mientas, corazón. Porque es mentira que olvidaste aquella noche, que al besarte robé tu corazón, y es mentira que al dejarme no te importa. Cada noche cuando hicimos el amor, porque es mentira que olvidaste mis caricias, porque es mentira que olvidaste mi partida. No te engañes, no te mientas, vida mía. No te engañes, no te mientas, corazón.
salir y de esperar. Manuelito volando tu delantal, bocerita y tricolor, viento soy yo, por arriba de las casas, caminito de Alceral, volaba una mariposa, nunca la pude olvidar, yo recuerdo que tenía piel de calle en su panar. ¡Ese bombo, ese bombo! La gritita del adiós, no llores más, brasitas del corazón se apagarán. Lucerito iluminó el sauceral y mi boca floreció, río final, por arriba de las casas, caminito de Alceral, volaba una mariposa, nunca la pude olvidar, yo recuerdo que tenía piel de caña en su panar. Cuando salí de Santiago, lloré sin saber por qué, pero yo les aseguro que mi corazón es duro, pero aquel día floqué. Dejé mi suelo querido y el rancho donde nací, donde tan feliz viví, alegremente cantando, en cambio vivo llorando igualito que crecí. Los años ni la distancia jamás pudieron lograr mi memorial para hablar y hacer que te echa el olvido. Ay, mi Santiago querido, añoro tu quebranza. Mañana cuando me muera sé que se acuerda de mí. Paisano le voy a pedir que cuando llegue el momento mire bien el campo abierto, pero allá donde nací. Chacarera para las señores, Sabrina como cantan, corazón, porque no callas, no te cansas de llorar, no ves que me estoy muriendo, no ves que no puedo más, cantando usted, a ver, no ves que me estoy muriendo, lindo coro, no ves que no puedo más, si yo pudiera arrancar para dejar de penar y así mostrarle esa ingrata que hay que olvidar, hay que olvidarte y así mostrarle esa ingrata que hay que olvidar. Ayer la he visto con 8, la vi pasar, ganas tuve de quitarle, Daniela, ¿dónde vas? Ganas tuve de gritarle, la chica le canta fuerte, ¿dónde va? El aplauso para todos ustedes, hermosa por esta noche, y el versito que preparó Cristian para todos ustedes. A ver el versito, Cristian. Viene para adelante, a ver si nos podemos correr, parece que estamos jugando a... No pasa nada.
Es muy bonito el versito, ¿eh? Si tú no sabes querer, no hagas nacer ilusiones, que el tiempo te ha de enseñar que sufren los corazones. ¡Buenísimo! No volvía que preparando el versito de esa fiesta, que bueno, que venía rompiendo papel, escribía atrás, papel, el versito. Hace 10 años que lo hace. Corazón, vos me engañaste, pues que no te comprendí. Pensé que no la quería y hoy veo que no es así. Canta otra vez. Pensé que no la quería y hoy veo que no es así. Tengo miedo muchas veces, tengo miedo de aflojar, tengo miedo que me obligues, corazón, a perdonar. Tengo miedo que me obligues, corazón, a perdonar. Ayer te he visto con otro, ayer la vi pasar, ganas tuve de gritarle, engañera, ¿dónde vas? Ganas tuve de gritarle, engañera, ¿dónde Sabes que está en Luján mi rancho de plumas verdes, nido de colibríes, no de mieles y flores. Cuando no llueve más, arcoíris de mil colores, nace junto al arrojo y en los nogales se pierden. Que mis plumas verdes, lucerito del alba, donde mi corazón al fin ha hallado la calma. Porque mis plumas verdes, lucerito del alma, donde mi corazón al fin ha hallado la calma. Sabes que está en Luján la Virgen que tanto adoran, miles de promesantes que vienen, rezan y lloran. Como son medio salvaje la miro desde mi nido, y cuando nadie me ve también mi ruego le pido. Porque mis plumas verdes, donde tengo mi nido, donde quiero vivir toda la vida contigo. Porque mis plumas verdes, en donde tengo mi nido, en donde quiero vivir toda la vida contigo, toda la vida contigo, toda la vida contigo. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432 332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata.
Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicio. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio, Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317-427-839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317-431-861. Silo City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de Azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342-452210. Domingo 7 de octubre, gran jineteada, la exposición rural de 9 de julio, donde habrá muchos entretenimientos camperos, como prueba de rienda de menores, prueba de rienda de mayores libre, entretenimientos gauchos, entreveros de tropillas entabladas y el gran contrapunto con caballos y jinetes elegidos con 20.000 pesos en premio en categoría bastos con encimera. En pago 9 gilense, yo te hago una invitación, revive la tradición en mi suelo bonaerense. Es bueno que un verso trence como extendiendo este pial. En el predio La Rural, reviviendo lo pasado, quedan todos invitados a este gaucho festival. La música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. Y bien, así compartíamos este primer bloque musical con Yuyo Gonzalo en el patio criollo en la ciudad de Carlos Casares. Nuestros amigos anunciantes, y ahora es momento del bloque habitual, el bloque tradicionalista con nuestras jineteadas, y lo compartimos de esta manera. ¡Ahí lo tenemos que el y lo bajó! Y le regaló uno al piso Sanosi, otro al Colope. Si ahora regaló caballo, mi amigo, mirá, hágalo bien conociendo. No me la porque el piso que es buena. Afirmate la lupa, ahí está con la escuela, si quiere volamos. Trabajó con la boca, piedra de Huidé. Y le ganó el piso Córdoba. Que se ataba en el garrón las espuelas en forma franca y unas alpargatas blancas vestían sus condiciones. Es la nativa expresiones que me pintaba hoy aquí. Salió la yegua, pegó un enterrón afirmado. ¿Qué puede rodar la yegua? No. ¿Vos sabés que no pasó nada? ¿Vos sabés que estaba firmado con el hombre? Espera. Lo fundamental de esto, cuando un chico sea montador más grande, lleva un caballo bien afirmado. Aguanta el rolo sobre su cuerpo. Eso se merece un aplauso, por favor. Claro que viene aquí está para su papá. Soy amigo Martín de esa la colgada. Ahí está amigo arriba. Es el que gancho perdón. Vamos a morir el alambre. La gente tiene que aplaudirlo. Vamos viendo la bandera que dice con 50 camiones. Ahí está ya. Se levanta. No le afloje el chico. Se quiere levantar. No le afloje. Le abandonó. Lo mismo, otro aplauso por Jinete, vamos. ¡Sálate! Levanta un
especiales le llevó la pata del Lau de montar a hacer las orejas y vuelta de honor, querido Pedro Javier. ¿Qué me echaba las de andar daba ese punto de vista? Si este Quintero es artista cuando sale a jinetear, así lo ande ovacionar, la gente lo aplauda y grita. Claro que eso necesita por su andar, por su prestancia, el coraje y la elegancia del jinete de Jovita. De los pagos de Jovita que está entonces mostrando, se sacó la gorra, también tiene alguna gotita de sangre el Pipo. Gracias Pipo Quintero, anda su padre Javier, por don Roberto Quintero, su abuelo, que nosotros escribiéramos algunos versos. Anda una vuelta de honor, un aplauso grande frente a la tranquera, donde está así la ambulancia, se topó con el alambre y también con la campana. Si de San Cristóbal es, este viene de mi casa. Miguel dice por la casa del barrio Juan 23. La roseta de la festivalera de Rubén Sánchez, que como buen paisano le volvió a la guerra, no fue. Ay, casi se golpeó fuerte. Esa marca de Rubén Sánchez, cuando parecía que lo iba a desprender para un lado, se volvió a acomodar. Lo van a llevar seguramente para una revisación, dice el doctor Raúl Olivero, el que le hizo respiración boca a boca, me dice Daniel Fassi, a este jinete, el doctor Raúl Olivero, uno de los hombres luchadores de la medicina, lo conocí en otros casos, el que hoy está en la jineteada, gracias a Dios como están tantos y tantos otros protectores de lo que son el hombre del espectáculo de la verde gramilla, de este teatro que allá se aproxima y se aferra como la guitarra, como el sentimiento y como las gramillas, viejas desgastadoras reclamando un poco de lluvia para poder estar en un repaso. El Maxi Serrano, el hombre que va en el viento norte, en el registro, dice que el hombre las trae, lo veo de revés que mano. Este hombre en el viento norte, Maxi Serrano, se van a poder levantar, se están revolcando. Nada, yo le canto a este paisano, por más que venga del llano, le cantaré convencido a este criollo y su apellido, llamado el Maxi Serrano. Me voy al palenque número 2, se llama nada más y nada menos que Luis Flores, le salió del tiricho de la Flor del Pago, el palenque número 2 entraron a caer en los pelos, entonces los que no caen por propia naturalidad se van cayendo por estos enganchones. Luis Flores, el tiricho de la Flor del Pago. Él se llamaba Luis Flores, por eso es que el payador, poniendo todo el fervor, unas flores le regala y la milonga intercala su coraje y su valor. Que vaya un abrazo grande si está encendido el candil, el arte payadoril con esta vieja proclama, saludándolo al programa llamado Nuestro Perfil. Y así estábamos compartiendo nuestras jineteadas aquí en nuestro programa. Ahora nos vamos directamente a la ciudad de Peguajó, comenzamos a revivir lo que fue la gran fiesta allí en los pagos de peguajenses. Y bueno, queremos agradecer a Fabio, a tanta gente que nos atendió de maravillas y por supuesto a los artistas. Y entre los artistas que estuvieron presentes vamos a comenzar con el ballet de la localidad de Belloc. Bueno, allí estarán contentos y esperando seguramente nuestro programa, porque a través de Beteco Televisión Digital ven nuestro programa. Comenzamos entonces con el cuerpo de danzas Belloc.
En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicio. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio, Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317-427-839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317-431-861. Silo City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de Azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342-452210. Domingo 7 de octubre, gran jineteada, la exposición rural del 9 de julio, donde habrá muchos entretenimientos camperos, como prueba de rienda de menores, prueba de rienda de mayores libre, entretenimientos gauchos, entreveros de tropillas entabladas y el gran contrapunto con caballos y jinetes elegidos con 20.000 pesos en premio en categoría bastos con encimera. En pago 9 gilense, yo te hago una invitación, revive la tradición en mi suelo bonaerense. Es bueno que un verso trence como extendiendo este pial. En el predio La Rural, reviviendo lo pasado, quedan todos invitados a este gaucho festival. La música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. Bien, así compartimos el cuerpo de danzas de la localidad de Belloc. Bueno, que allí nos siguen permanentemente a través de Beteco, televisión digital. Bueno, ahora tenemos mucho más para pasar el próximo programa, la segunda parte del ballet. Ahora es momento de ir a la música y una de las muy buenas cantoras que tiene nuestro territorio nacional es de Henderson. Estuvo en las semifinales de La Voz por Telefe, usted la recordará. Se llama Dayana Colamarino y canta en nuestro programa de esta manera. Vamos a recibir a esta excelente artista de la música popular. Llega desde Henderson, consagrada Dayana Colamarino. El aplauso fuerte, arriba.
En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio. Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. Marcelo City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carenada. Contrataciones 2342 452210. Domingo 7 de octubre, gran jineteada en la exposición rural del 9 de julio, donde habrá muchos entretenimientos camperos como prueba de rienda de menores, prueba de rienda de mayores libre, entretenimientos gauchos, entreveros de tropillas entabladas y el gran contrapunto con caballos y jinetes elegidos con 20.000 pesos en premio en categoría bastos con encimera. En pago 9 gilense, yo te hago una invitación, revive la tradición en mi suelo bonaerense. Es bueno que un verso trence como extendiendo este pial. En el predio La Rural, reviviendo lo pasado, quedan todos invitados a este gaucho festival. La música y el canto de todas las regiones están aquí, con Roberto Alarcón. No sé para qué volviste, si yo empezaba a olvidar. No sé si ya lo sabrás, lloré cuando vos te fuiste. No sé para qué volviste,
así compartíamos la música de Dayana Colamarino. Bueno, tenemos saludos también, saludamos a Oscar y a Olga de Teodelina, provincia de Santa Fe. Nos dejan su saludo a Milkan, Rosita y Mari de Saladillo. También la familia Aranda de Roberts, que es partido de Lincoln. También sus saludos de Juan, Cristina y Roxy de 25 de mayo. También nos saludaban Nancy y Marcela de la ciudad de Bragado. También Juana y Carlos de Estancia La Primavera. Tenemos el saludo de la familia González de la ciudad de Pehuajó. También Ricardo de Monescazón. El saludo de Chicho y familia de Tucumán. Ustedes saben que en Tucumán, allí la Peña El Aljibe, que ya lo hemos comentado en programas anteriores, allí colocan la pantalla gigante y miran nuestro programa. Así que el saludo grande para toda la gente allí en la Peña El Aljibe, en Tucumán. Y por último, Juan José de General Arenales. A todos, mil gracias por comunicarse con nuestro programa al 2317-528012. O si no, nos escriben un correo a losonidos2011@hotmail.com. Nos vamos agradeciéndoles a cada uno de ustedes por su grata compañía y será hasta el próximo programa. En 7 días más estaremos nuevamente aquí por EPS TV Canal 5 de la ciudad de Bragado. Muchísimas, pero muchísimas gracias. Hasta aquí hemos compartido los sonidos de nuestra tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.